Liuhusi selebrasaun Loron FALINTIL ba dala 49 ne'e, atu fó onra sakrifísiu patriótiku, korajen no aten-brani ba membru FALINTIL sira ne'ebé luta ona ba libertasaun rai Timor-Leste. Komemorasaun aniversáriu Loron FALINTIL tinan ne'e realiza iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, tersa-feira, loron 20 fulan Agostu tinan 2024. Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha nia diskursu hateten, ho selebrasaun Loron FALINTIL ba dala 49 ohin, atu hanoin hikas luta membru FALINTIL sira-nian durante tinan 24 nia laran ba libertasaun nasionál. No Xefe Estadu mós iha ninia mensajen hakru'uk ba mártires no erói sira ne'ebé fó ona sira-nia vida hodi Timor-Leste bele hamriik hanesan nasaun livre no independente iha mundu. Iha okaziaun ne'e, Prezidente Horta mós la haluha fó onra ba Prezidente Nicolau Lobato ne'ebé ninia eransa legadu ba timoroan hotu nu'udar ilas rezisténsia ne'ebé kontinua fó naroman ba rai Timor. Ninia lideransa no sakrifísiu nafatin sai hanesan fonte inspirasaun, hanesan bee-matan ida ba nasaun, luta ba justisa ba timoroan hotu nia moris di'ak. Ba Nicolau Lobato, ne'ebé ninia eransa legadu ba ita nu'udar líder rezisténsia kontinua fó naroman ba ita-nia dalan. Ninia lideransa no sakrifísiu sai nafatin hanesan fonte inspirasaun, hanesan bee-matan ida inspirasaun iha ita-nia luta ba justisa ba timoroan sira hotu-hotu, para nia moris di'ak. Ita mós hanoin hikas eróis sira ne'ebé sei moris. Na'i Maromak nia tulun, sira sei hamriik tuur ho ita. Sira ne'ebé hanorin ita-nia valór, aten-brani, sakrifísiu, hanoin hanesan estratéjiku, pensamentu estratéjiku, hodi hakat liu dezafius oioin iha tempu luta. Ha'u ko'alia kona-ba fundadór ita-nia nasaun, Komandante Xefe FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão. Temi mós komandante sira ne'ebé akompaña nia, ne'ebé iha nia sorin, iha nia kotuk tempu luta. Hanesan Major Jenerál Taur Matan Ruak, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, Tenente Jenerál Domingos Falur Rate Laek, Major Jenerál Sabika, i sira seluk tan, ne'ebé ho sira-nia ezemplu kontinua fó korajen, aten-brani ba ita atu hasoru difikuldades oioin tempu modernu ne'e, ho determinasaun no reziliénsia. Ita hato'o ita-nia lembransa hanoin ba sira ne'ebé foin fó sasin loron restaurasaun independénsia nasionál. Hanesan Komandante Mau-Unu, ou Komandante Júlio Sarmento da Costa, i sira seluk tan, maske nune'e fila hikas ona ba hamutuk iha Aman Maromak nia sorin. Importante mós atu hanoin hikas vítima no erói sira husi rede klandestina, ne'ebé sira-nia asaun desizivu tanin kauza autodeterminasaun. Ha'u temi balu nia naran, hanesan matebian Fernando Lasama Araújo, nia moris, nia obra nu'udar prezidente RENETIL. No ita rekoñese importánsia husi líder estudante sira ne'ebé sei moris hela. Hanesan ezemplu, Mariano Assanami Sabino Lopes, ne'ebé nia kontribuisaun sira kontinua nafatin esensiál i importante tebes ba liberdade rai ida-ne'e. Ha'u foti sai ho respeitu kle'an hakru'uk ba saudozu Bispu Dom Martinho da Costa Lopes. Nia lideransa ne'ebé iha momentu nakukun, iha represaun nia laran, nia hasa'e nia lian hodi defende ita-nia povu, sai nu'udar sinál esperansa ninian. Ne'e mós La haluha omenajen ba Bispu Dom Ximenes Belo, ne'ebé nia korajen no kompromisu ba direitus umanus mobiliza apoiu internasionál ba ita-nia kauza. Ita labele haluha papél amu-lulik sira, amu sira, padre no relijiozu konsagradu sira. Sira hotu-hotu ne'ebé iha tinan barak nia laran la'ós de'it oferese fatin hanesan refújiu no protesaun ba FALINTIL, maibé liuliu sai nu'udar bee-matan ida fó fiar no inspirasaun konstante ba ita hotu. Igreja Katólika la'ós de'it akompaña ita-nia luta. Igreja Katólika iha sentru luta, nu'udar forsa morál i espirituál ne'ebé orienta ita no tuba rai-metin ba independénsia. Ita selebra soldadu sira, mane no feto, sarjentu no ofisiál sira ne'ebé iha pasadu no prezente fó sira-nia isin, sira-nia kakutak, dedika ona sira-nia moris hodi defende ita-nia integridade territoriál, soberania nasionál. FALINTIL nia orijen fó moris ba Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL atuál, kontinua sai hanesan rezerva ba liña frente hasoru ameasa ruma internu ka esternu. Dezafius oioin ita enfrenta iha mundu ida-ne'e. Ita moris iha mundu ne'ebé kompleksu, difisil tebetebes, ho ameasa la'ós ameasa konvensionál, ne'ebé mosu iha momentu hotu-hotu, husi risku teknolójiku, krime transnasionál, tráfiku kilat no narkótiku. Enkuantu Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, iha nia diskursu dehan, durante tinan barak nia laran, Timor hasoru situasaun susar no terus, maibé funu-na'in FALINTIL sira-nia aten-brani ne'ebé sempre hamriik hodi defende sira-nia rai no povu, liuhusi sira-nia moris, hodi ohin loron Timor-Leste sai nasaun soberania ida. Tanba ne'e, nia husu ba líder sira atu tau ba kotuk diferensa polítika, ódiu, vingansa polítika, hotu-hotu mai hametin unidade nasionál, hamutuk hanesan bandeira nobre, inkluzaun, justisa, ekidade no toleránsia ba prosesu konsolidasaun no dezenvolvimentu nasionál ida ke di'ak liu. Distintos convidados, senhoras e senhores, durante tinan barak nia laran, ita-nia rai hasoru momentu susar barak, maibé ita-nia defensór sira, liuliu funu-na'in sira ne'ebé ho aten-barani, sempre hamriik hodi defende sira-nia rai no sira-nia povu, ho sira-nia moris, ne'ebé hetan ona respeitu boot no onra ba nafatin. Abilidade militár husi ita-nia komandante sira maka fatór krusiál ne'ebé kontribui ba ita-nia independénsia. Iha batalla desiziva funu nian sira hatudu superioridade husi sira-nia estratéjia no tátika, no hatudu ba ho brillante sira-nia domíniu ba arte funu nian. Sira-nia naran glorioza, proeza militár no tradisaun vitorioza sira sei hatutan husi jerasaun ba jerasaun. Tanba ne'e maka ohin ita halibur hamutuk iha eventu solene ida-ne'e, ne'ebé selebra tinan-tinan hodi fó onra ba sakrifísiu, sentidu patriótiku, korajen no aten-barani husi mane no feto FALINTIL sira, ne'ebé ho sira-nia raan rega fini ba ita-nia liberdade, atu ita bele moris iha nasaun ida livre no independente. Aten-barani no patriotizmu husi nasaun ne'e nia oan-mane sira, ne'ebé iha faze oioin ita-nia istória nian, satan netik sira-nia rain doben nia interese liu sira-nia interese rasik. Ohin, ita hotu iha ne'e atu agradese, atu garante katak sakrifísiu ne'ebé sira halo ona hetan apresiasaun eterna. Erói no eroína sira ne'ebé selu sakrifísiu ikus liu ba kauza ne'ebé boot liu sira-nia an rasik. Hodi fó onra no hakbiit sira-nia aten-barani, mane no feto sira, hein katak iha prosesu konsolidasaun no dezenvolvimentu nasionál, ita-nia líder sira sei husik ba kotuk sira-nia diferensas, sira-nia ódiu no espíritu vingansa polítika. Mai ita hotu hasa'e bandeira nobre ke inkluzaun nian, justisa, ekuidade, kondisaun hanesan, toleránsia no unidade nasionál. Nasaun boot sira harii bainhira ema hotu-hotu iha liafuan atu ko'alia no hetan tratamentu hanesan iha planu boot nasaun nian. Rekonkista independénsia no libertasaun ita-nia rain. Ita labele haluha temi prosesu rekonsiliasaun ne'ebé nu'udar mós rezultadu husi dezenvolvimentu luta libertasaun nian. No planu ita-nia rai na'i-ulun sira-nian sai realidade. Ita bele diferensa prosesu ida ne'ebé iha faze ba ka momentu rua. Objetivu hanesan atu akalma, estabiliza, no fó deskulpa ba situasaun sira ne'ebé ladún pozitivu iha pasadu. No foka ba harii futuru ita-nia rain. Ikus mai iha ambiente trankuilidade, kooperasaun, kolaborasaun, no komuñaun iha aseitasaun ba objetivu sira ne'ebé deside ona no sei deside husi lideransa nasionál sira. Nune'e, ita bele konsidera momentu dahuluk ba prosesu rekonsiliasaun nian, ne'ebé akontese iha nivel internu, nasionál, entre timoroan hotu-hotu, iha komandu úniku luta nian. Hetan orientasaun husi lideransa superiór husi sira-ne'e, ne'ebé iha responsabilidade boot atu halibur hamutuk no lidera esforsu hotu-hotu atu alkansa libertasaun rai-lulik nian. Sira komprende no submete sira-nia interese pesoál no objetivu sira husi hodi favorese interese nasionál no patriótiku. Prosesu ida-ne'e nu'udar ezemplu ida katak, só liuhusi ita-nia uniaun, liuhusi ita-nia sentidu identidade nasionál no partilla valór istóriku no kulturál sira husi ita-nia pasadu no ita-nia povu mak sei bele atinje meta sira ne'ebé define ona atu nune'e futuru ne'e nakonu ho susesu, dezenvolvimentu ba ita-nia rain no ba ita-nia povu. Momentu ka pasadu daruak ne'ebé hahú husi líder polítiku nasionál sira, em relasaun ho rekonsiliasaun ba sira ne'ebé durante períodu okupasaun nian, ne'ebé tinan naruk no todan oho ita, halo opresaun no halo ita sai atan. Maske nune'e sira-nia asaun hotu la konsege konkista ita-nia adezaun, nein submete ita-nia vontade ba sira. Rekonsiliasaun ida-ne'e reflete ideia katak dala barak la'ós povu mak responsavel prinsipál ba asaun sira husi sira-nia nasaun nia líder polítiku sira, no mós ba sirkunstánsia sira ne'ebé lori ba eventu balu. Maibé signifika mós katak respeitu ida-ne'e tenke hetan retribuisaun. Katak ita hotu hanesan iha komunidade nasaun sira-nia oin. Katak ita la'ós iha nivel diferente ka inferiór. Rekonsiliasaun la serve atu haluha. La serve tipu submisaun ruma. Ida-ne'e afirmasaun ba ita-nia vontade di'ak, ita-nia sentimentu perdaun no umanizmu nian. Ita-nia hakarak atu progresa iha kondisaun tratamentu hanesan. La ho kaer metin ba memória aat sira iha pasadu. Ida-ne'e mak loron atu selebra ita-nia unidade nasionál. Hakbiit ne'ebé sempre sai nu'udar baze ba ita-nia susesu hotu. Hodi tau iha konsiderasaun katak Timor-Leste moris ho lema: unidade, asaun no progresu. No iha lema unidade nasionál ida-ne'e nia okos, maka ita sei harii futuru ne'ebé ita hakarak. Tanba la ho determinasaun, espíritu sakrifísiu no intelijénsia, mehi libertasaun nasionál, povu timoroan nian, sei la sai realidade. Nu'udar ita halibur hamutuk iha nasaun tomak, mai ita keta haluha família sira husi sira ne'ebé selu folin ikus. Mai ita fó ba sira razaun ida atu sente orgullu katak sira-nia la'en, oan-mane no oan-feto mate duni ba kauza sira ne'ebé boot liu duké sira-nia hakarak individuál. Ohin, legadu ne'e valoriza devidamente husi jerasaun tuituir malu, husi foin-sa'e sira ne'ebé tama iha F-FDTL, hetan inspirasaun husi jerasaun FALINTIL ne'ebé ita hotu orgullu atu kontinua. Distintus konvidadus, señoras no señór sira. Prinsípiu no valór sira F-FDTL nian haktuir husi kualidade kombatente libertasaun nasionál nian. Ne'ebé iha tinan ida-ne'e ita selebra ho lema: Selebra loron 20 fulan Agostu, maka komemora FALINTIL nia luta, ne'ebé la'ós diferente, maibé úniku. Ne'e maka tempu reflesaun no tempu mudansa, kamarada sira. Ida-ne'e signifika katak ita louva no rekoñese katak ita-nia Forsa Defeza Timor. No iha selebrasaun loron FALINTIL ba dala 49 ne'e, taka ho atrasaun ho militár sira ne'ebé fahe grupu rua. Grupu ida sai forsa militár, no grupu ida seluk hanesan inimigu. Iha atrasaun ne'e, grupu forsa konsege tiru inimigu sira ne'ebé koko atu tama ba abrigu militár nian. Ikus mai inimigu sira-ne'e mate ho metra, hafoin tiru husi grupu militár. Hafoin remata atrasaun, lakohi lakon, polísia militár sira mós hatudu sira-nia atrasaun ho motór batadores, hodi salva alta entidade sira iha kualkér momentu no situasaun. Ikus liu, marka prezensa iha aniversáriu ne'e maka Ministru Defeza, Ministru Interiór, Komisaun B Parlamentu Nasionál, Komandante Jerál PNTL, eis-jenerál reformadu, membru nonu governu, membru Parlamentu Nasionál, família sira, inklui militár sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.